Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Рашәарамза 15 рзы аҳәынҭқарратә ахьчаратә усбарҭа аԥҵоижьҭеи 34 шықәса ҵит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит ашколқәа рҟны агеографиа зҭиуа арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа. Знапкымҭа мҩашьо асахьаҭыхҩы, аҟаза Валери Багаҭелиа 80 шықәса ихыҵит. Мчыбжьык имҩаԥысуаз «Уаҵәы ашьҭахь» захьӡыз апроект алагер хыркәшахеит. Рашәарамза 15 рзы аҳәынҭқарратә ахьчаратә усбарҭа аԥҵоижьҭеи 34 шықәса ҵит. Уи инамаданы, Аҟәа Аџьынџьтәылатәи еибашьра зхы ақәызҵаз анышә иахьамадоу «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аусбарҭа аиҳабы Нарсоу Гәынба аусзуҩцәа иахьатәи амш рыдиныҳәалеит, аветеранцәа ракәзар, иҭабуп ҳәа реиҳәеит еиҵагылаз аҿар ирымардаз рԥышәазы. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аусзуҩцәа, еизаз зегьы. Иахьа ҳара иазгәаҳҭоит аныҳәа, 34 шықәса ҵуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аԥҵоижьҭеи. Абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны амаҵура иархысуан еиуеиԥшым аиҭакрақәа, аамҭа хьанҭақәа, аха есымша аусзуҩцәа рҽеидкыланы, рхы меигӡарада иаҿын акрызҵазкуа рыдҵақәа нагӡара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп есыҽнытәи шәџьабаазы, ҳаҭыр зқәу аколлегацәа. Шәара шәус ахь иаашәырԥшуа азнеишьа ҽырԥшыгоуп, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәыгәҭакқәа зегьы нагӡахааит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба аусҭкылаҩцәа ацхыраара рыҭаразы аҳәынҭқарратә программа азы раԥхьатәи аилатәара мҩаԥигеит. Уи шьақәырӷәӷәоуп Аԥсны Ахада идҵала аԥҵарамза 2025 шықәсазы. Апрограмма азырхоуп абжьаратәи абизнес маҷи знапы алаку аусҭкылаҩцәа ацхыраара рыҭара. Хышықәсатәи апрограмма иазырхоуп миллиардки бжаки аԥара. Уи азоужьхоит ареспубликатә биуџьети Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраареи рыҟынтәи. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы ҳәа ахьӡ ихҵоуп Урыстәыла атеатр маҷ арежиссиор Алексеи Дубровски аԥсуа-аурыс усеицураҿы илагалазы. Даҽа усԥҟак ала, Щепкин ихьӡ зху иреиҳаӡоу атеатртә ҵараиурҭа аиҳабы Борис Любимов Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит ашколқәа рҟны агеографиа зҭиуа арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа. Иара еиҿыркааит ауниверситет аҟны аус зуа аквалификациа аизырҳаразы акадрқәа реиҭазыҟаҵара аҳәынҭқарратә центри Аԥсны аҵара министрреи. Арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа ирылагеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Иара иалахәуп Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи арҵаҩцәа. Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети иҳабжьоу аимадара, аиқәышаҳаҭра шьаҭас иҟаҵаны акурсқәа акны имҩаԥаҳгоит. Ааԥхьара имоуп Супрунчук Илиа Павел-иԥа, адоцент, Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аҟны иҟоу адепартамент агеографиеи геоинформатикеи аҟны аус зуа. 35-ҩык агеографиа зҭиуа арҵаҩцәа алахәуп аԥышәеизырҳаразы акурсқәа. Убарҭ дыруаӡәкуп Ренат Абӷаџьаа, иара Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны арҵаҩыс аус иуеит. Уажәшьҭа фышықәсоуп, иара иажәақәа рыла, иахьатәи алекциа ралахәхара гәахәара дула идикылеит. Адырра аизырҳара дарбанзаалак изын ишхымԥадатәиу иҳәоит. Аурокқәа аҵара рыдагьы, ашәҟәы аԥхьарадагьы иамоуп акарта, иамоуп атәылақәа рыҭҵаара, убарҭ рызегьы ҳахәыҷқәа изҿлымҳауп, иаҳагьы ибзианы ргәы игәныркылоит, иаҳагьы иргәаԥхоит. Сынтәагьы изыжәдыруа еиԥш, Аԥсны агеографиа ашәҟәы ҿыцны иҭрыжьит ҳаминистерство образования, уигьы ахәыҷқәа даараӡа изҿлымҳаны, арҵаҩцәагьы изҿлымҳаны аус адаҳулоит, иаҳагьы ҳбызшәа адыррагьы, ҳгеографиа, ҳҭоурых адыррагьы уи иацхраауеит, иаҳагьы ахәыҷқәа ахәыҷқәа игәныркылоит. Ас еиԥш имҩаԥаҳго, имҩаԥырго повышение квалификации ҳазышьҭоу ҳара арҵаҩцәа аҿар, арҵаҩцәа ҳзы даараӡа ҭакԥхықәрала ҳазнеиуеит. Арҵаҩцәа аԥышәа дуқәа змоу иаҳа еилдыркаауеит. Нхыҵ Кавказ афедералтә университет адоцент Илиа Супрунчук акурсқәа мҩаԥигоит иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо, агеографиа амаҭәар иаҵанакуа зегь рызнагахоит арҵаҩцәа. Ҳаамҭазтәи ахсаала аус адулашьа, ахәыҷқәа дырҵара, рызнагашьа, амаҭәар бзианы игәныркылартә еиԥш изықәныҟәатәу аметодика уҳәа иазааҭгылоуп. Вот, карта построена по принципу нахождения каких-то территорий в составе польского государства, ну, по числу лет, да? И получается, что, ну, вот, можно, наверное, найти такую сердцевинную Польшу, да, которая вот здесь там 700-600 лет закрашена, а вот всё остальное — это дискуссионный вопрос, да? И, в принципе, мы, конечно, всё это тоже знаем, когда слышим какие-то политические споры, претензии, да, вот, особенно в политической географии любят изучать там пограничные споры, кто кому какой там район когда передал, зачем ушёл, по какому соглашению и так далее. Вот, ну, вот такая получается амеба, да, что со стороны, например, президента Польши можно заявлять претензии на вот все вот эти территории и говорить, что когда-то это было Польшей, почему бы нам это не вернуть. Да, всегда были какие-то там туда-сюда, плюс-минус. Вот, мои коллеги, это даже научная статья, проделали такую же историю со Ставропольским краем. Но Ставропольский край — это всё-таки не государство, это субъект, да, регион в составе большой страны. Но тоже довольно забавно смотреть, как границы менялись. Акурсқәа рхысра мҩаԥыслоит амза 23-нӡа. Аҵыхәтәантәи амш еиҿкаахоит Риҵатәи амилаҭтә ҳәарԥсарра иатәу аҭыԥ аҟны, апрактикатә сааҭқәа алагаланы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рартистка, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка Алиса Гыцба еиҿылкаахьаз аԥшьбатәи жәларбжьаратәи аицлабра лабораториа хыркәшахоит Аԥсны ахәылԥазқәа хԥа рымҩаԥгарала. Актәи аоператә феериа захьӡу ахәылԥаз мҩаԥысуеит рашәарамза 15 Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Аҩбатәи абжьы аорган ахәылԥаз азгәаҭоуп арыцхә 17 асааҭ 20 рзы Пицундатәи ауахәамаҿы. Уи далахәуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Лука Гаделиа. Ахԥатәи ахәылԥаз ҟалоит рашәарамза 18 асааҭ 3 рзы Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аҩныҵҟа. Аицлабра алабораториа рзырхоуп ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит аҟаза иклассқәа азыӡырҩрақәа. Алауреатцәа ааҩык ыҟоуп. Урҭ аклассикатә программа рыманы афортепиано рыцырхырааны иқәгылоит. Алахәылацәас иҟоуп Аԥсны, Урыстәыла, иара убасгьы егьырҭ атәылақәа. Аҳәаанырцәи Урыстәылеи ркомпозиторцәа рыԥҵамҭақәа ӡыргахоит. Ԥхынгәы алагамҭазы Аԥсны имҩаԥысран иҟоуп Ҭаҭарсҭан амшқәа, иара убас КВН ахәмаррақәа. Убри инамаданы, ари абжьарак асоциалтә ҳақәраҿы аимак-аиҿак цәырҵуа иалагеит. Уи азы игәаанагара иҳәеит аибашьра аветеран Адгәыр Басариа. Иара иазгәеиҭеит, иҭахаз афырхацәа еснагь ҳгәалашәараҿы ишаанхо. Сасык даауазар, бзиарак ҳзааигозар, ҳашԥеиԥымло асас. Ус ари исаҳауала адатақәа есыҽны иҳамоуп, адатақәа абри аибашьра цанаҵы есыҽны датоуп, ҳа ҳзын ҳгәы иҭоуп, ҳакәша-мыкәша аибашьра цоит, абра иахьа игәаӷьны, ибзиарақәа дырны сасык даауазар, датак џьара аҽны иақәымшәазар, ара ԥсҭазаара азыҳәан акәми ҳзеибашьуаз, ҳхәыҷқәа бзиарак рбарц азыҳәан. Ари датақәа рацәоуп иахьа, Новый год, ашықәс ҿыц иахьа ҳхысуа ҳаԥылоит, ашықәс ҿыц аан ҩыџьа ҳашьцәагь ҭахеит, ну, аҷкәынцәа, ҳҩызцәа ҭахеит. Аиеи, ҳаргьы ҳҭахон аиааира азыҳәан. Бас иахьа иаауа дыҟазар ҳаиԥылароуп ибзиарақәа. Татарстан рҭаҭын ҩымз абра аибашьра рҭаҭын абас ақьаадқәа рыла ацеллофан ҭаҵаны, уаҳа аҭаҭын ҳаздырӡомызт, убарҭ рҭаҭын ҳахәон. Даргьы ари аарышьҭра рцәыуадаҩын, политика, нас иара атәы. Егьа дата ыҟазаргьы, внимание ҳасасцәа ираҳҭароуп, уаҳагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Адатақәа ҳгәы иҭоуп, ҳаԥылоит ишахәҭоу. Уи ҭыӡшәак алхра иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Знапкымҭа мҩашьо асахьаҭыхҩы, аҟаза, абаҩхатәра ссир злоу Валери Багателиа 80 шықәса ихыҵит. Валери Сократ-иԥа Аԥсни Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа реидгылақәа дрылахәуп. Ашықәсқәа иныиаҟьаны ицо аԥсаатә еиԥшуп, урҭ зегьы ҵакык рымоуп, џьабаала иҭәуп. 80 шықәса иагьмаҷым, иагьырацәам. Имаҷуп, избанзар ианиасыз убаӡом. Ирацәоуп арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ахҭыс рацәа ахьымҩаԥысыз. Инасыԥыз, игәы шьҭыхгаз, зынгьы гәҭахәыцрала иҭәыз, игәырԥшаагаз, иуадаҩыз, даҽазны гәыӷрала еибаркыз. Иахьазы ишәҭыкакаҷу, имшқәа еиԥгало ииубилеи даԥылоит асахьаҭыхыҩ Валери Багателиа. Саныҷкәыназ иаҳа сыздырӡомызт. Уажәоуп инеилыскаауа ашықәс рацәа. Ари ашықәс маҷӡам, ирацәоуп. Арасалагьы изымнеиуа ауаа ыҟоуп. Алҵшәагьы аныҟоу, хәыҷык алҵшәа иҟоуҵаз, уаахьаҳәны ианубо, ибзиоуп, сгәы иахәоит, ибзиа избоит. Ахәыҷқәа иааины, дедушка ҳаинудырныҳәало, уи зынӡа ибзиоуп, гәышьҭыхгоуп. Инапы ахьаԥссоит рҳәоит, инапкымҭа ҩашьом, аԥсуа сахьаҭыхыҩы аласала аусумҭақәа аԥиҵоит. Валери Багателиа заҵәык иоуп ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо ари ахырхарҭа аус адызулогьы, аласахь абзиабара еилыркит ианду, уи лоуп аханатә уизҿиҵаазгьы. Аласа ааҵәала иаагон ауасақәа змаз рҿынтәи. Уи аус адызулон, еилысхон, егьи, ихаханы, егьи абас слыцхраауан, илзыҟасҵон. Лара дырдала аласа арахәыц ҟалҵон, дырдақәа лзыҟасҵон. Ну, еснагь слывагылан. Ҳзымҳауази, ашықәсқәа цон, сгәаҟны иаанханы исыман. Ашьҭахь аамҭа цо, ицо, нас абри шәҟәык сыднагылеит, ашәҟәы. Абри атехника сара исгәаԥхеит. Валери Сократ-иԥа далгеит Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ, Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә бжьаратә ҵараиурҭа, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә сахьаҭыхратә академиа, «Акосмос», абас ахьӡын идипломтә усумҭа. Ари агобелен ақәҿиара аман, Чехословакиантәи асахьаҭыхыҩцәа иргәаԥхеит, Прага имҩаԥысуаз асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵаҿы иқәыргылан. Аласа аус адулара ус имариаӡам, гәырԥынҵала аус ууроуп, мызла аусура аҭахуп, аха сааԥсаӡом, сгәы иаҭахны аус зуеит, иҳәоит аҟаза. Иҩнаҭӡамцқәа ҩычоуп ухы зхәо аҟазарала. Аласа убас иҟоуп, раԥхьа иҟауҵароуп, абри асахьа ахануҵо, ну, холст ҳасабла раԥхьа иҟауҵароуп. Уи ӡыла иргьежьуа, иргьежьуа, асапан шәахала убыс иҟауҵоит абри аҭбаара. Нас ашәыгақәа ануҵоит. Ашьшьаҳәа аус адулоит, иадулоит, иадулоит, нас иара ахала ицәырҵуеит. Аус шууа, шууа ахала ицәырҵуеит. Зны-зынлагьы мчыбжьыла санаҟәыҵуа ауп исгәамԥхо. Нас снеихуеит, ԥыҭрак аамҭа анцо, аус адызулоит. Нас убыс схәыҷы сшаҿу, сшаҿу, абас иааԥшуеит. Ауаҩы инысымҩа еснагь икаххаа, шәҭыла иҭалаҳаны ишьҭам. Досу изшоу ауадаҩрақәа, агәаҟрақәа дыриааины дцалароуп. Зус хырҳага иаҿны абас ақәра ду назго, хымԥада, ажәлар рыгәҭа дныҳәоуп. Валери Багателиа иусумҭақәа збахьоу насыԥ имоуп. Лабҿаба изымбац насыԥ изыԥшуп уҳәар ауеит. Ҩбаҟа мзы саҿын. Маҷ-маҷ аус адызулон. Нас уи аамышьҭахь аус абас ианыҟасҵо, аҭәарагьы иркәымпыло, иркәымпыло, асапан шәахала иуртәоит, иуртәоит. Ашәыгақәа зегьы еилалуеит. Амахәҿа аҭахуп. Амахәҿа аҭахуп. Нас иуӡәӡәоит, иурҩуеит, арамка иануҵоит. 2014 шықәсазы Аԥсны иреиӷьу асахьаҭыхыҩ ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Иусумҭақәа ыҟоуп амилаҭтә сахьатә галереиаҿы, аҳәаанырцәхареи аҳәаанырцә ааигәеи ртәылақәа рхатәы коллекциақәа рҿы. Аԥсҭазаара бзиа ижәбала ҳәа иахьӡыстәит. Избанзар, абри адунеи аҿы абар шықәсқәак ҵуеит, агәаҟрақәа, арыцҳарақәа, аибашьрақәа иҟоу, аԥсҭазаара зынӡа бзиа ирымбошәа убас иҟалеит ауаа. Сгәы иҭаскит усумҭак ҟасҵап ҳәа. Абас, Аԥсҭазаара бзиа ижәбала ҳәа. Убри ауп аусумҭа зызку. Зегьы. Абас аԥсҭазаара бзиа иахәаԥшны бзиа ирбозар, абри ианахәаԥшлакгьы, ицәгьоугьы ҟарымҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Исыдхра сцәуадаҩуп. Изымбар, инызымбо сгәы сыхьуеит. Акартина галереиа аҟны ирысҭан ҩбаҟа. Убри схәыцуеит ирысҭеи ҳәа. Асахьаҭыхҩы ицәаҩам ахӡыргара. Валери Багателиа иҟазара, идырра адагьы, шәҟәы иазымҳәо аԥсуа аамысҭашәара агәыҭбаара зҿуҵаауа рыгәҭа дгылоуп. Ирызҳауеит имаҭацәа, урҭ зегьы иахьа дрылагәырӷьартә дыҟоуп. Аиубилиар ихьтәы шәындыҟәра иҭоуп зқьымаӡа ашьха ӷьеҩқәа ҳарҿызго. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мчыбжьык имҩаԥысуаз «Уаҵәы ашьҭахь» захьӡыз апроект алагер хыркәшахеит. Ари аамҭа инҭагӡаны ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ирыман алшара, аԥсшьара, еиуеиԥшым аныҟәарақәа рхы рылархәра. Аҵыхәтәантәи амш азы аконцерт мҩаԥган. Ихыркәшахеит Аԥсны ахәыҷтәы лагер «Уаҵәашьҭахь». Ҩымчыбжь Аҟәеи Пицундеи рыԥсы ршьеит Донецктәи Жәлар Республикеи Лугансктәи Жәлар Республикеи, Урыстәыла арегионқәеи рҟынтәи 213-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рыбжьара иҟан ахәыҷқәа мҩаԥызгоз 28-ҩык аҟазацәа, арҵаҩцәа, аԥсихологцәа, амҩаԥгаҩцәа. Ари алагер аҿы ахәыҷқәеи рҭаацәеи рыԥсшьара иалан аԥсихологиатә реабилитациа, аиҿцәажәара, аиҩызара арӷәӷәара уҳәа рзы апрограмма. Мактина Џьынџьал-ԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит иадгылаз зегьы. Аҵыԥх сколлегеи сареи Урыстәыла аиқәшәара анҳамаз, Урыстәылатәи сколлегеи сареи, абри апроект далацәажәеит, абри аҩыза лагертә смена лара ишымҩаԥылго еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы, еиуеиԥшым, нас, аҭыԥқәа рҿы, Аԥсныгьы амҩаԥгара шырҭаху. Сара иаразнак адгылара асҭеит ари азҵаара, насгьы Аԥсны ахада ианиасҳәа, уигьы адгылара аиҭ. Ирзымҩаԥыргеит еиуеиԥшым аныҟәарақәа, аӡиа Риҵа, насгьы Кындыӷ иҟоу аӡырԥхақәа рахь. Урҭ рыкәша-мыкәша иҟаз аԥсабара даара иргәаԥхеит. Иара убас апансионат аҩныҵҟа имҩаԥыргон аҟаза иклассқәа, насгьы еиуеиԥшым аиҿкаарақәа. Я в Абхазии первый раз, и вот я была на экскурсии, помимо всего прочего, ещё в ботаническом саду. Это бесполезное дело, как по мне, потому что я воспринимаю всю Абхазию как ботанический сад. Я на каждом шагу удивляюсь. Мы ездили на озеро Рицу, и когда ездили, конечно, я от горных рек не могла оторваться. Приехала когда на озеро, горы снежные! У меня вот эта вот вся картинка, понимаете, как одна большая сказка. Алагер аҵыхәтәантәи амш азы имҩаԥган аконцерт. Асасцәа ирыздырхиеит ақәгыларақәа, ашәаҳәареи акәашареи. Ҳаҭыр зқәыз сасцәаны иааԥхьан Ахра Аҩӡба, Алиас Аҩӡба, Денис Соломка. Мы не могли не откликнуться на сегодняшнее приглашение, потому что для нас, для добровольцев, очень важно то, каково вам здесь. Для нас очень важно, что вы прикоснулись к частичке, да, вот, хотя бы к частичке, да, Абхазии, абхазской ментальности, абхазской души. И для нас счастье, что вы эти две недели провели здесь, на этой земле. Настоящая искренняя дружба, она не знает ни границ, ни расстояния. Алахәылацәа зегьы ироуеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Дамеи Акшба, Аелита Арутиуниан, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҽааӡаҩ Беслан Аԥҳазаа иҽқәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит Нальчик араб жәла иатәу аҽыҩқәа рыбжьара аҽырҩраҿы. Караи Абан 1600 метра аиԥхныҩлараҿы аԥхынтәи аҳамҭа ду иаԥсахеит. Бзана Абан аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит, Таифун Абан ахԥатәи аҭыԥ. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Аҩаша, рашәара 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы уахынлеи ашьыжьи амш ԥшьуеит, аха ақәа леиӡом. Ҽынла 23, 28, уахынла 14, 19 градус иԥхарроуп, амшын аӡахәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.